Azie, kita akan mukbang, Azie mukbang. Bagadang lo liak. Kita akan mukbang nantinya, bro. Kita akan buat ikan bakar dan ikan nila, oh, sambal terasi, Azie. Ah, kecek. Di ikan bakar, ko di ikan goreng yo, kawan-kawan. Adang. Makan-makan lagi, bro. Si. Hah? Wah, campuran lagi. Kantang, tahu, toge, tempe. Ha, ubi. Tu aleh. Tobu. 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 Ceri. Ko langu yang bawah, bawah dia lo. Ah, itu caro dak. Bau. Dek, kayu yang banyak ni, Dek. Oke, ha. Ah, iko yang paling legenda, oke. Ubi. Tapi sawah makan lomak, eh, kawan, kalau di kampuang, eh. Weh, pelangi, guys. Ah, kuah. Jadi, wak, banyak menu wak kini, kawan. Mukbang kita, guys. Mukbang, mukbang. Uhuy. Kancing, teteh, dua, nak dua sok dah di rumah, tapi dua. Dua sok dah di. Ah, masak baliak, Dit. Ado leh. Mantap, mantap, mantap. Dua kancing. Sado leh nak. Di sana ado, Dit. Tiap apa banyak, ah. Jaga minyak tu. Yo, minyak, ah. Tu, banyak minyak. Tambah minyak. Andeh, ya, rumah. Lain kan? Minyak, minyak, tak ada lemak. Inyak. Anak-anak hits ke, ha? Oh, anak-anak hits. Baik, apo kan? Baik TikTok. TikTok. Oi. Penggemar TikTok. Wah. Gaya dia, kan? Ondeh. Ondeh. Ondeh, ondeh, ondeh. Wah. Oh, demi hasil foto yang rancak, namo guliang-guliang seno ke. Marcelo. Ah, lamo ang, Bi. Nyambung. Jangan angek, Bang. Lamo nang mah. Ha, dah, ha. Ha. Onde. Mah, itu ya, nasi, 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 nyak nak samkon nai dah, nyak nak konai dah. Siang ya, so kon jo sio ya. Nah. Adin nang lah baliak tu. Den mang ni. Oh, yo, caruak raso, Kak. Caruak raso, Bi. Sa masak, eh. Ha, menu awak hari ko, ha. Masak, masak lu. Tenten, ikan bakar cako nunggu awak leh. Wih, ko menu awak kini, kawan. Mantap. Eh, lomak, oh, cari lawan lomak. Eh, deh, deh, siko deh. Ha. Jambuang lah deh. Bongkotan nasi. Ati kotan-kotan baiak. Jadi lomak deh, Mas. Barasok-rasok, Mang. Bawa kena. Ni, jan lupo. Siko, Mas. Siko jan lagi le, Mas. Buat sadon, sadon, eh. Sobok lu. Sobok, sobok, weh, sobok, sobok, sobok lu. Sobok lu, eh, dek. Sobok, awak makan. Weh, eh, Dek. Weh. Iyo, meh. Eh, kampret, Pak. Ni, ya Allah, Allahu Akbar. Allahumma barik lana fima razaqtana. Ambo ka main ML dong dulu. Nak nasi ado masuk bi siko. Deh, lomak ikan leh. Woi, tangan, woi. Ikan baka nyo, Bang. Urang litak. Lamo apo tu, batu ko deh. Minggu salasai sado. Dah, lado banyak dah, ya. Ambiak lah, Lang, cowok konyang. Dak lah, palus ko dah. Urang yang ada kelas ubi je ko. Engkek dagiang nyo, ah, ya. Ko dagiang, eh. Tu kapalo dibuek dah. Kan, dulu, eh. Apo ado ka pajo dah? Iyo. Dagiang sado. Lapo ni pajo, eh? Di ma makan ko? Iyo. Cari kek. Yo. Oh. Daki copek naiak nasi lah. Nyaman lamo nah lah. Lamo lah. Cuk kemas wae. Tampang surang. Wah, iko indak, Ket. Ket. Iyo, kurang. Banyak, be, be, be. Masak salamo leh. Masak bajam-jam. Yo, 2 minik abih sakali yo. Deh, lomak-lomak kawan-kawan. Untuk hari ini dalam bagadang makan-makan, jadi besok kita akan mukbang terus mancing atau petualang lagi, bro. Jangan lupa subscribe Penjelajah Minang, bro. Mantap.